Ndiyakwamkela. Uthini ke umbuzo wethu wanamhlanje? Uthi thabatha la maqhekeza ngasezantsi, wakugqiba ubeke impendulo yakho ngeyona ndlela ilula ibonakalayo kwaye icacileyo. Sinee-fractions ke apha ezimbini ezibizwa ngoba zii-rational fractions. Uyayazi ke into yobana xa usebenza amaqhekeza, uwadibanisa okanye uwathabatha, ukhangela le nto kuthiwa yi-common denominator. Siyabona ke kulo mbuzo uba sino-7, sino-m, sino-n, sibe no-3. Sathi siyifumane njani i-common denominator? Kuba uyawuqaphela uba ezi zinto zingasezantsi azifani. Ndizathi ndikubonise ke indlela yokukhangela i-common denominator xa unale meko inje. Sino-7 m squared umphindaphinde ngo-n kwifraction yokuqala, kweyesibini sibe no-3 m umphindaphinde ngo-n to the 4. Ngoku ke xa sikhangela le fraction yethu, ndizathi ndikubonise apha. So masithi sizoba nefraction yethu yokuqala, uthabathe ngefraction yesibini, zombini zizoba ne-common denominator efanayo. Masiyikhangele ke le common denominator ndithetha ngayo uba sizathi siyifumane ngoluphi na uhlobo. Sathi sijonge okokuqala u-7 no-3. Sojonga ntoni ke ku-7 no-3? Sizathi sikhangele inani apho u-7 angenayo kulo no-3 angenayo kulo. Elona nani elincinci libizwa ngoba yintoni? I-lowest common denominator, lowest common multiple. Ngoku ke sathi qaphela uba u-21 uyakwazi ukohlolwahlolwa ngu-7, uyakwazi nokohlolwahlolwa ngu-3. Sathi simbeke macala omabini ngasezantsi. U-7 uyangena ku-21, no-3 uyakwazi ukungena ku-21. Masijonge ke u-m uba sizathi simenze njani yena. Siyabona uba kwifraction yethu yokuqala sino-m squared, kwifraction yethu yesibini sino-m. Ke ngoku xa sino-m, siyakwazi uba u-m squared uyakwazi ukohlulahluleka ngo-m squared, ukanti uyakwazi ukohlulahluleka nango-m, kodwa u-m yena akakwazi ukohlulahluleka ngo-m squared. Ngoko ke sathi sibeke u-m squared macala omabini kwii-fractions zethu. Masijonge u-n yena. U-n sowusebenza njani ngaye? Siyabona uba kwiqhekeza lethu lokuqala sino-n, kwiqhekeza lethu lesibini sino-n to the power 4. U-n to the power 4 uyahlulahluleka ngo-n to the power 4. U-n uyakwazi umohlulahlula we-n to the power 4, kodwa ke u-n akakwazi ukohlulahlulwa ngo-n to the power 4. Ithi ke loo nto sizathi sibeke u-n to the power 4 ngasezantsi kumaqhekeza ethu ngapha ecaleni. Masiyenze le nto ndithetha ngayo. Sawubeka u-n to the power 4, nangapha kwelinye iqhekeza sibeke u-n to the power 4. Siyifumene ke ngoku le nto kuthiwa yintoni? I-common denominator, kuba ikhona macala omabini, iyafana. Ngoku ke mandithi ndikubonise uba kwifraction yethu yokuqala senze ntoni ukuze sifumane u-21 m squared umphindaphinde ngo-n to the power 4. Ngoku ke u-21 simfumane njani xa sino-7? Kuba kaloku siyabona uba seyitshintshile ingu-21, siphindaphinde ngo-3 u-7. Xa uphindaphinda u-3 ngo-7 uzawufumana u-21. Sijonge u-m squared yena, simbeke enjalo engu-m squared. Ukufumana u-n to the power 4 senze ntoni kulaa n? Simphindaphinde u-n ngo-n to the power 3. Loo nto ke siyenze ngasezantsi, kodwa ke ithi imaths yakho uba usayikhumbula kakuhle, into oyenza ngasezantsi uyayenza nangasentla kwinumerator. Masiyenze ke, siphindaphinde ngasentla u-3. Xa umphindaphinda ngo-6 uzawuthi ufumane bani? Uzawuthi akunike u-18. Sibeke u-m, kuba kaloku u-m akakho nto azoyiphindaphinda. Sibeke u-n to the power 3. Sijonge iqhekeza lethu lesibini ukuba senze ntoni ukuze sifumane u-21 m squared n to the power 4. Siyabona ke kwiqhekeza lethu lesibini ngasezantsi sino-3, kodwa ke phaa ndibeke u-21, laa common denominator yethu sino-21. Senze ntoni ke ku-3 ukuze sifumane u-21? U-3 simphindaphinde ngo-7 ukuze sifumane u-21, kanti yena u-m squared senze ntoni ukuze sifumane u-m squared ku-m? Siphindaphinde u-m ngo-m, uza kuthi akunike u-m squared. U-n to the power 4 simbeke elolo hlobo, nangu ngu-n to the power 4. Loo nto ke nakweli iqhekeza sathi siyenze nangasentla. Masiyenze ke nangasentla le nto yethu, siphindaphinde inumerator yethu ngo-7m. Nantsi le nto masiyenze. Sathi siphindaphinde u-5 ngo-7, uzawuthi asinike u-35. Sibeke u-m, kuba kaloku akho nto azayiphinda-phinda. Sibeke u-n to the power 3. Sinayo ke ngoku la maqhekeza ethu ane-common denominator, le nto ifanayo ngasezantsi. Siyayazi ke uba xa sidibanisa amaqhekeza sathi sibeke into efanayo ngasezantsi, ogqiba sithabathe apha ngasentla. Masiyibeke. Sino-21 m squared umphindaphinde ngo-n to the power 4 ngasezantsi, le nto iyi-common denominator yethu. Ngasentla sibe no-18 m umphindaphinde ngo-n to the power 3, uthabathe u-35. Umphindaphinde ngo-m, umphindaphinde ngo-n to the power 3. Masisombulule ke sibone uba sizathi sifumane ntoni. Kuba kaloku ngoku sinayo i-common denominator. Uzathi uqaphele ukuba u-m umphindaphinde ngo-n to the power 3 ukhona macala omabini. Ngoku ke sizathi sikwazi uba sithabathe u-35 ku-18, ogqiba sibeke u-m umphindaphinde ngo-n to the power 3 kuba uyafana macala. Sathi singathi siyamfactorize, simkhupha ngaphandle. Ngoku ke xa uthabatha u-18, xa uthabatha u-35 ku-18, uzawuthi ufumane ntoni? Uzawuthi ufumane u-minus 17. Ubeke, mandibhale ngalomnye umbala. Ndiyathemba usayilandela yonke le nto siyenzayo namhlanje. Sizoba no-minus 17, ubeke u-m n to the power 3 kuba kaloku bendithe sizamkhupha ngaphandle, ogqiba sithabathe. Ngoku ngasezantsi usashiyeke nantoni? Ushiyeke ne-common denominator yakho injalo, awukenzi into kuyo. Sathi siyibeke yonke loo nto. Uzoyohlulahlula ngabani? Uzoyohlulahlula ngo-21 umphindaphinde ngo-m squared umphindaphinde ngo-n to the power 4. Siyabona ke impendulo yethu ukubana ayikho kwindlela eyona ilula. Singadlula apha, siyakwazi, siyaqaphela into yokubana ngasentla sino-m sibe no-n, ukanti nangasezantsi sino-m sino-n. Ngoku ke ngasentla siyaqaphela uba sino-m omnye, ngasezantsi sino-m squared. Sawuthi sihlulahlule ke ngo-m ngasentla nangasezantsi. U-m kuzoshiyeka u-1 xa sohlulahlula ngaye, ngasezantsi kuzoshiyeka u-m omnye. U-n yena sokwenza ntoni? Sizathi sohlulahlula ngo-n to the power 3 ngasentla nangasezantsi. Sizathi sifumane u-1 ngasentla, kanti ngasezantsi sisafumana u-n omnye kuba kaloku sino-n to the power 4. Ngoku ke impendulo yethu izathi ibe ngu-minus 17 ngasentla, umahlulahlule ngo-21 umphindaphinde ngo-m no-n, 21 m n. Siyaqaphela ke u-17 no-21 alikho inani elingakwazi uba lingene kuwo. Masibeke no-n apha ngasezantsi kuba kaloku sishiyeke nantsi ke yona mpendulo yethu ilula. Enkosi.